Hai le guai, ihmut a suak hiam? Hun kipan nai lo. Tulaitakin ah zato lum om, zato tung tak kei leh inn lupna munah a dam lo tampi tak om. Tuni a pawlpi sung panin ah thungkia 13 gilbem a om tampi tak om. Tuate kawmkal panin ah ei cidam ludam in ah biakinn zuan thei, biakinn tung thei, amah phat thei dingin ah hun pha ngai min ah nakpi takin lungdam hangin ah na vei le na tak ciat buan a kigen la, Topa'n cidamna hong piak buangin ah ihmu vet le thu gen ngai ni na ci bo. Topa'n cidamna hong piak velval buangin ah maw taw, maisan teitei a cidamna hong piak buangin ah ihmu vet lo dingin ah hoihtak thu ngai ding. Tua dingin zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Gam khat peuhmah in ah khuahun nei tek hi. Gam pawlkhatte ah khuahun li nei in ah, pawlkhatte ah thum nei in ah, pawlkhatte ah khat bek nei hi. Khuahun nei lo gam cih bang om lo hi. Gam khat in ah pian nak leh khuahun nei ding hi. Mikang gamte khawng bangah nui u pauh cin ah spring season, tua khit ciangin ah nui a ti summer season, tua khit ciang autumn zong kici, fall zong kici, sawng ui a ti, tua khit ciangin ah khuakhal mite sawng ui a ti winter i ci, khuahun li a tamzaw in kinei tek hi. Malaysia in khuahun bangzah nei a le guai? Khat. Tua pen bang kici? One season. Monsoon season i ci diam? Kawlpau in ah moktung ci a, moktung ya ti. Khuahun khat bek, Equatoria kim a omten khuahun khat bek na nei in ah, Malaysia ten pen khuahun khat bek nei hi. Kawlgam in khuahun bangzah nei? Khuahun thum nei. Mu ya ti, sawng ya ti, nui ya ti, khuahun thum mete. Hi in ah khuahun nei lo gam om lo in ah khuahun kinei tek hi. Ka thulu ding pen guah nunung cih thu hi. Guah lakah nuam a sa mahmah ganhing khat hong gen dih bo le bang hi dia? Kel. Uibuk ci. Lawi ci ei. A lai sai sia khup thong gen mah ken deih pen ing ei. Aisa, guah lak nuam sa mahmah, khuapi guang zuk tak ciang kua sung pan hong phul khia linlin mete. A mit bang tungsak lela kei, vak lamlam kei. Bang hang guah kita lo? A kawt ding om lo ve, na man. A guh tung nun mawk ahih ciang a mete, a kawt ah mawza kawt in teh ci om lo, a mul kawt in teh ci om lo. Tuipuan sangah sit zawk uh pen tung nun khiukheu lel ahih ciangin aisa in pen guah lak nop cih takin nuamsa hi ci. Ahi hang ganhing veve lakah guah lak nuam a sa lo bang om hiam le guai, guah lak a nuam a sa lo? Kel hi leuleu, mek cin guah cu le pulam zuan kei in a tai kei. Ka neu lai in a takpi hiam thei khang, a bil sungah tui lut le si ci ziau mawk in, en bel va sin ngei dihdih khang in. Guah zu kim lai nuam a sa mahmah ganhing lam ei. Nuam a sa lo mahmah ganhing lam ei. Ka gen ngei, hih tengah zong khat vei gen ngei ing in ah. Zangkong ah ka om lai in ah, Zangkong taikhan om dan thei dih veu cin, kha hong kikai phot zezen ahi ve. Keleng keleng ci, bel khat hong ging langlang. Hong pan en suk. A lawmten kikhawm zaw ni ta ahi ve. Kikhawm ni peuh ci. Tua laitak guah zu ahi ve. Guah zu sengseng. Nuai a pan kikhawm ni ei mawk ta. Tunga pa pen tha dah pian ahi cia. Guah zu hi lo maw ci suk. A nuai a pan bang ci. Nang kel kisa maw ci pah. A tunga pan bang ci leuleu. Ei aisa lai lo a ci leuleu hi ci. I ut lohna mun khatah paulap i zon nading khat ciat om tek hi. Pasian hehpihna tawh tuni ciangciang home cell le i biakpiak Sabbath ni kikhopnate pen guahzukna hangin kipel ngei lo hi. Amen. Bang hang? Ei aisa la hi lo, kel la hi lo, mihing i hih man hi. Hong piangsakpa in ah ama lim le melsuan hong bawl, Ganhingte sangin ah ngaihsutna picing ngei zaw dingin ah guahzuh meikai mat le hen tamna kawmkal ah a piangsak bia dinga hong pai a tanote Topa in Sabbath thupha hong buaksuk ta hen. Guahzuk i cih pen mawhna hong lut ma-in guahzuk cih bang om lo hi. Lam khat panin mawhna hong pian khit, Adam te hong mawh khit tak ciang damdam in ah guahzuk hong kipan hi. A tomin gen leng guahzuk i cih pen mawhna pian khit a, a piang mawhna gah khat ci-in kigen thei hi. Leitungah guahzuk lohna penpen gam a penpen khat pan thumna ciang gen suk ni in ah, a tomin guahzuk lohna penpen i cih tak ciang a keu penpen mun, tua mun pen Arica ci-in ah Chile gam a om hi, South America. Kum khat sungin guahzu pen letmat beem dat amah beem thum bek guahzu hi ci. Zu lo phial ci leng zong a kikhial lo de, beem dat amah beem thum. Kum khat sungah guahzu letmat. A tehna bel centimeter 20 khawng zai in a sanna centimeter 50. Tua pen amau guah tehna om in ah, guah a zuk ciang tung ziau in tua lakah a zu a guah a mal tuk zah tawh aw. Tun guah bangzah zu, letmat tua zah zu e, tua zah zah khai non zu e, cih pen thei ve. En bel guahzukna tehna bel kinei nai liang kei na zong kitel zo kei ci ni. A yang hih khuakeu mahmahna guahzuk vet lohna Chile gamah Arica kicihna mun pen leitungah khatna a keuna khat hi. A nihna koi mun hiam cih leh El Kufra a kicih Libya gam, Libya cih pen Africa taisuak mah in cin maw. Nunga tabongte in a kumpi a bulua a zawhna gam. El Kufra mun zong pen kum khat sungin guahzu pen beem dat amah beem thum letmat, tua zah bek guahzu hi. Nak keu mahmah de, leitang bang pen khangkham kei ding hi. Phulung phul zuahzuah khol lo de maw, sai tam mual ding hamsa mahmah ding. A thumna koi teng hiam cih leh Aswan ci-in ah Egypt gam mah Libya tawh kinai lel ci ni. Africa gam teng i pian nei guah tawm mahmah na keu mahmah. Amah zong pen kum khat sungin guahzu pen beem dat amah beem thum inches letmat. Tua zah bek guahzu hi, kum khat sungah guahzu. Hih Malaysia bel tu sung teng nitak sim phial guang zu in ah, hih Africa te a kum khat sungah guahzu tawh ni a nitak khat guahzu kikim mai phial de ve. Tua leh leitungah guah a keu mahmahna gam. Tun a kawt mahmahna gam, a kawt mahmahna cik ciangin ah, cik dan hi tuan lo in ah, guah a zuk mana kawt. The wettest, ci-in ah, a kawt mahmahna gam. Koi teng gam hiam cih leh, Mawsynram ci-in ah, ei tawh bang kinai zizen in ah, Meghalaya State, mete hi, Mizoram gam sak lam ci-in hi, East India sunga om hi in ah. Tua munah kum khat sungin guah bangzah zu hiam cih leh letmat 467.35. Dena zuk lohna munte beem datama beem thum. Tun a tamna munah 467. Dop kikhai ei mete. Guah zu phin den phial de ve. A nihna bang hiam cih leh Cherrapunji ci-in ah Meghalaya State mah hi in India mah. Amah zong pen kum khat sungin ah guahzu pen letmat 463, li bek kikhai. A thumna South America gam, South America tai Colombia gam Tutunendo a cihna kum khat sungin guahzu pen 463.4 beem. Tua zahta guah tam hi. Guah zukna le zuk lohna om kawikawi in ah, Piancil a lian 7 a neu 4 le 12 i et tak ciangin ah, Lai Siangtho bup ah guahzu a cihna a masa penpen kimu khia thei. Guahzu cil limlim pen sun 40 le zan 40 zu pah ngekek a ciang tuicin a tung hi pah ziau. Tua ma-in pen guahzu cih bang thei ngei lo. A ciangin Noah in tembaw bawl in tuicin tung ding a cih pen amau a dingah a up hak mahmah. En tuni i galhawm thawh pongmaw khanga guah cih pen amau zu ngei ngiat lo a ciang tuicin koi ci tun peuhmah ding hiam? Guah khawng na zuzu ngei khin hi dingin, tui tsunami khawng a na om om khin hi le bel tuicin tun ding pen sang siam de ve. A hiang guah zu ngei lo kawmkal ah tuicin tung ding hi cih message pen mipite in san haksa mahmah. Ahi hangin ah guah zuk masak penpen Piancil lian 7 a neu 4, 12 sungah sun 40 le zan 40 na zu suk pah hi. 2001 kum Kerala, July 25 panin ah September 23, kha nih sung phial India gam mah hi in ah guah zu in, guah pen sisan guah. Sisan guah zong kizu thei. Sisan guah pan a bang acid rain ci in ah, acid zatui. Hih Dadu Bida company te i a khu tam pai luan tua pen zuksuk i te i vun tumtui in vun kong kolhsuk ziau ci khawng. Guah hoih lo a tuamtuam, sisan guah tawh, acid guah tawh, a dang tampi, siatna tampi hong piang hi. Hih ngeina kinei tekin ah American India ten zong lam khat nei ve, rain dance ci in ah. A bang hang a rain dance bawl uh hiam cih leh guahtui ngetna hi ci. Guah a pai hak pian, an la khai la tuh nuam ahih tak ciang rain dance lam uh in ah guah ngen a tung lamah a pia thei pak in ah guah hong zusak mengmeng ci. Ngeina khat na nei hi. Lai Siangtho zong guah ngen khat om hi. Koi ah kimu thei hiam cih leh Kumpite Masa lian 18 ah kamsang Elijah in ah guah mawk nget ziau lo hi, guah zuk ding khawng pen. Guah hong zusak o ci ziau lo in ah a khuk kikal ah a lu koihsuk in bangzah vei ci hi, sagih vei a nasempa taitosak in tuipi lam ensak. A sagih veina tak ciangin a nasempa in ah tuipi lam panin meikhut tum ciau mei Topa. Tua leh kithawi uh tai ni hi pah lian leuleu. Ahab kumpipa sang bang tai manlang zaw, Ahab kumpipa sakol leng tawh tai. Amah khe tawh tai. Tung masa zaw ci vua koi ci tai hiam, vantung min dom phei phial ding hiam. Guah ngetna pen mawk nget ziau het lo ahihna mate haksatpi tak. Ya, guah ngetna pen kamsang Elijah tungah kimu. Ka guah i cih Mangpau in ah, Mikang pau in rain ci in ah, South Korea te khat a pseudo rain. A Korea min bi ci in ah, bi cih pen guah hi lel in, rain cih min khat na nei in. Minthang mahmah hi, Malaysia nangawn ah concert bawl in pai kawikawi. Hi in ah guah i pianzia le guah i thupitna. Tua leh a tomin gen ni. Tu laitakin ah guah hong zu lo hi zenzen leh bang a piang diam? What would happen if there was no rain? Guah hong zu lo zenzen hi leh bang a piang diam? I cianmawng tehteng po nawn lo diam maw taw? I zo an teh, ai zo i an zo tehteng po nawn lo diam? I keel an ding om nawn lo ding. Nek theih, mihingte nek theih, an teh meh teh meh gah singkung lopa teng khang nawn lo ding guah hong zu lo. Guah hong zu lo hi leh bang ci, i bual tui teng kiam dingin, Sanhuai vengate bang pen a swimming pool hong om nawn lo pah ding. Tui pek kha nawn lo pah ding. Bualte a tuite, gun tui teng kang tektek leh Cybus company te a company hong dawng dingin i inn a tui hong pai nawn lo ding. Sia lianpite in tuak khin a. Tui i inn a tui hong pai kei leh bang ci, dai na leng veve, guah leng thei nawn lo ding maw taw. Tui pai kei leh dai leng veve cih bang om thei lo ve. Dai leng thei nawn kei leh bang ci, lampi lamkam tengah ui dan a i len kul ta. Tene tui hong pai kei leh bang ci, kisil lo ding. Kisil kei leng bang ci, namsia ding. Leuleu. Kha lai a ban nak tam di ve. Tui i thupitna, guah zukna thupitna. Tua ciang guah zuzu e ci-in a phunsan kha lo ding hiam? Topa'n a phunsan lo ding thupha pia ta hen. Guah zukna thupi e ve. En to lai ni in ah guah zukna pen thupha hi in ah. I thulu dingah guah nunung ci-in ah na teelkhia ing in ah, Lai Siangtho sung buppi ah guah nunung tawh kisai mun kua na at hi. Tua mun kua teng no thu in kan tawm ding hi leu cin, baih lo ding ciangin na cin bawlpen na ken vua le na ciamteh leu cin. Job a lian 29, neu 23. Job a lian 29, a neu 23. Tua munah guah nunung a cih pen ei Zolai a tak ciang khuapi guah na ci ziau ahi ve. Tua pen a khatna. A nihna, Paunak a lian 16, a neu 15. Paunak a lian 16, a neu 15. Ei lai-ah bang na ci gen leuleu hiam cih leh, tuk guah na ci leuleu e. A thumna en suk ni. Jeremiah lian 3 a neu 3. Jeremiah lian 3 a neu 3 ah, hih tengah bel na man sam ci ding hiam, guah nunung na ci. Tua leh Jeremiah mah, Jeremiah lian 5 neu 24 ah zong na gen kik in ah, Jeremiah lian 5 neu 24 ah zong na gen kik in ah, tua tengah guah nunung na zang nawn leuleu, tuk guah na ci leuleu. Kei i zat Zolai Siangtho maw, Zolai zong i phone-te le iPad sung khawngah ZIV version om in, Tedim Bible version om ahi ve, kibang lo a mal. Hi in ah kei i zat Lai Siangtho lian ah pen tuk guah na ci. A lina en to leng, Hosea a lian 6 a neu 3. Hosea a lian 6 a neu 3, khuapi guah na ci leuleu. A ngana en to leng, Joel a lian 2 a neu 23. Joel a lian 2 a neu 23. Tua tengah nam thum in na gen leuleu, guah nunung a cih tangin ah, khuapi guah, tuk guah, phalbi guah, nam thum in na gen hi. En suk lai leng Zekhariah lian 10 a neu 1. Zekhariah lian 10 a neu 1 ah, guah nunung na ci lo in, tuk guah zong na ci lo, guah bek na ci leuleu tua munah. A giatna en to leng, James a lian 5 a neu 7. A giatna, James a lian 5 a neu 7 ah, khuapi guah, tuk guah na ci leuleu. A kuana ah, i key text. A kuana, Thuhilhkikna lian 11 a neu 14 ah, guah masa le guah nunung. Lai Siangtho bup ah guah nunung tawh kisai mun kua om a, a Manglai NKJV te le KJV Lai Siangtho te, latter rain ci-in ah, Mikang lai in latter rain, guah nunung hi ziau. A hiang ei kamangte i kik tak ciangin guah nunung cih kammal zang nawn lo, mun nih bek ah guah nunung cih kammal a zang. Tua mun nih pen Jeremiah lian 3 a neu 3 le Thuhilhkikna lian 11 a neu 14 ah, hih mun tegel bek ah guah nunung cih kammal a zang hi. Ahih leh guah nunung a ngah nuam teng khut lamtek dih ni, masa in ah. Guah nunung a ngah nuam teng khut na lam lai vo. A ngah nuam lo khat zong om lo, tuni-in ah guah nunung thu gen ni hang, lungdam ei, na khia kik vo. Guah nunung pen mi khempeuh in ah thungetna tawh ngah nuam in ah nakpi a lam tuamtuam tawh guah nunung ngah nading thu kingen hi. Khatna. A nihna, mi khempeuh in guah nunung mu nuam kim ciat tek hi. A thumna, mi khempeuh in guah nunung pen phukha, theikha, tuakkha nuam tek hi hang. Tua hi leh hih guah masa, guah nunung i tel theih nading, i ngah theih nadingin ah Israel-te i khuahun paizia themkhat en suk leng kitel pan ding hi. Khuahun i tel loh tak ciangah guah masa bang hiam, guah nunung koi ci a, a Lai Siangtho ah Israel-te gam pana ki-at ahih ciang Israel-te khuahun i tel loin guah masa, guah nunung kikhen tel thei lo ding hi. Israel-te in zong khuahun li na nei. Kawlgam in thum nei, Malaysia in khat nei, a hiang Israel-te in khuahun li nei. Bang teng hiam cih leh khatna winter, phalbi, nihna spring ci-in ah, hih spring i cih pen khuakhal kipat ma deuh. A thumna summer, summer i cih pen khuakhal. A lina autumn, autumn i cih kei leh zong fall zong kici in, a kibang hi lel in. Hih fall pen phalbi kipat ma deuh a vot seuhseuh, a la vot tak nai lo cih khuahun li amau zong na nei in ah. Winter cih pen December, January, February, tua teng pen amau Israel gamah winter na ciamteh. Spring i cih pen March, April, May, hih kha thum teng pen spring. A thumna summer pen June, July, August. Khat veivei ciangin September zong summer huam kha thei hi ci. A lina autumn or fall. Hih khuahun pen September, October, November. Tua teng thum pen khuahun. Israel ten khuahun li na nei hi. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, a Mikang pau in ah early rain ci, former rain ci. Tua khit ciangin ah the first rain zong kici. Ei pau a kibang lel leh guah masa. Tua guah masa zuk hun pen bang hun hiam cih leh October le November sung hi ci. Guah masa zuk hun. Tua pen fall hun maw, guah masa zuk hun pen October le November. Guah nunung zuk hun leuleu ciangin ah spring, spring hun sung hi in ah, phalbi le khuakhal kikal a khua hun laitak maw. A kha in tu laitak i zat kha tate leng March pan April. Lungsim huaihuai khat hi a thu mai ve. Guah masa ci-in ah October le November. Guah nunung ci-in March le April. Hih ci ngaihsun leng March le April a pen guah masa hi zaw le kilawm ahi maw. October le November zu pen guah nunung hi zaw le kilawm ahi ve. Ahi hang Judah-te, Hebrew-te a leuleu ah October le November zu pen guah masa kici-in, March le April a zu pen guah nunung kici hi. Bang hang hiam cih leh Hebrew calendar ah April, Hebrew calendar pen October pen amau a diak kha kipatna lamah om to ahih ciangin tua hang hi, ci pen i telsiam ding a thakin hong theisak nuam masa ing. Hebrew pau in ah October i cih pen Rosh Hashanah na ci hi. Rosh Hashanah. Tua ciangah Hebrew calendar kipat zia tawh i etsuk tak ciangin ah guah masa hun tak ciangin lenggah tawh olive tawh a dang a gah tuamtuam ki-at hi. Ahi hangin tua hunin mangbuh pen kituh pan, kivawh pan hi. Tua ciang guah masa i cih pen lenggah, olive, sathau, tua gel a kilak. Hih guah masa zuk hunin mangbuh pen kituh pan ahih leh ki-at thei nai lo hi. A tomin ah guah masa i cih in ah lenggah le sathau, olive, tua gel i pua dei. Hih guah masa hun lai-in mangbuh pen kituh panin ah January kha ciangin ah hong poto panin ah bang hun tek kilai hiam cih leh Jew-te i samna Chag HaMatzot a cih moh, silngo sawh loh moh, lum pawi mete moh pawi ci mai ding a. Tua tawh kizom in ah hih mangbuh pen ki-at pan. Tua a ki-at pen den a guah nunung i cih March le April kikal. Tua leh Khristian ten pen hih guah nunung i cih pen Pentecost ci hi. A tomin ah a telnop dingin gen pak kik leng, guah masa hun October, November in ah lenggah le olive, sathau kila a, guah nunung ahi March le April hun in ah mangbuh an taktak ki-at pan hi. Tua teng i pua ding ci. A banah en suk leng Thuhilhkikna a lian 11, a neu 14 hong sim kik ning ei, den chairman pan zong sim khin in ah. Na an le, khatna, na an le ci. Nihna, na lenggah zu le ci. A thumna, na sathau uh. Nam thum na gen sitset e. Na an, na lenggah zu le na sathau uh na kaihkhop theih nadingun amah in guah masa le guah nanung a hunin na leitang uh a dingin hong zusak ding hi. Tua bang a zuk theih nading, guah masa i ngah theih nading, guah nunung i at theih nadingin bang kisam hiam cih hih pen Thuhilhkikna lian 11 a at hi in ah, tua guah masa guah nunung i ngah theih nadingin a lian 10na lehlut kik leng bang teng hong kal hiam cih kimu thei ding hi. Tua ciangin Thuhilhkikna lian 10 a neu 12, 13 sim suk ni. Lai Siangtho gei-ah a om leh na en tek leu cin. Guah masa guah nunung i ngah theih nading hong pia hi ven lei, lenggah zu, sathau, mangbuhte i at theih nading hong kham, guah masa guah nunung kong pia ding ci. Ahi hang hong mawk piak ziau hiam? Thuhilhkikna lian 10 ah leh pai kik leng a neu 12, 13 ah, Israel-te aw, tu-in Topa na Pasian uh zahtak ding, ama lampite tot ding, amah it ding, na lungsim khempeuh le na nuntakna khempeuh tawh Topa na Pasian na sep ding le nomau hoih nadingin tuni-a kong gen thupiaknate le Topa thukhamte zuih ding cih sim loh Topa na Pasian un no tung panin bang dang hong kal ahi hiam? Pasian in suaitawi khat cih bang kal lo hi. Mali sum 1000 cih bang kal lo hi. Pasian in hong kal pen ama thupiakte zuih ding cih pen khat bekbek hong kal ahi ve. Hih teng hong kalh khit, i zuih khit tak ciang gua masa gua nunung ngalh a ding. Tua leh a lian 10na bek a gen maw? Gen lo. A lian 11, a neu 13 ah khat vei mangngilh kha leu cin cing deihsak luai ciang khat vei gen kik leuleu. A lian 11, a neu 13 ah bang ci? Topa na Pasian uh it in na lungsim khempeuh le na nuntakna khempeuh uh tawh ama na na sep nadingun tuni-a kong gen ama thupiaknate na zuih uh leh, na zuih uh leh guah masa guah nunung kong pia ding hi. Tua ciangah thu ngen in ah, Topa, guah nunung buai in ci ziau theih thu ahi hiam? Lai Siangtho in koi ci gen hiam? A thu a ngen khempeuh pia ding hi leh i ngah sawt ta ding hi. Tua ciang aman kalh khat hong nei hi cih pen i phawk ding, i mangngilh lo ding. Israel-te pen Egypt gam panin ah Topa in hong keng. Hong keng khit tak ciangin bang ci? Leitangpi ah, leitang mi neihsa teng simto zoto sak in ah, ama i makaihna, leitang a piakna, tua a leitang piakte khempeuh en suk leng, a lian 11, a neu 10 panin 12. Egypt leitang, Israel leitang a kilamdanna, tua gen na khawm phel leu cin, na etkang leu cin, koi ngah huai zaw, koi ci zaw hiam? 11 panin, 10 pan sim ni. Thuhilhkikna lian 11, a neu 10 pan 12. Thuhilhkikna lian 11, a neu 10 pan 12. Bang hang hiam cih leh luah dinga na lut nading uh leitang pen note hong paikhiatna, anteh cinna huan banga khaici bawhin tui na buah nadingun nakpitakin na semin, tui na lakna uh Egypt leitang tawh kibang lo hi. 11na simsuk lai ni. Note va pai-in na luah ding uh leitang pen vantung panin guahtui a ngah mual le guam a omna leitang, Topa na Pasian a kep leitang hi a, kum kipat a kipan kum bei dongin Topa note Pasian in tua leitang en tawntung hi. Themvei bek en hi lo. Topa in minthanna ngah ta hen. En tawntung hi ci. Pasian piak, Israel-te a piak leitang pen tui ngah ziahziahna leitang hi lo, mual le guam, van panin dailekin guah a zuksak bek ciang anteh mehteh mehgah a piang leitang. Tua leh Egypt gam le Israel gam a kipat lohna, Egypt gam pen bang tungah kinga hiam cih leh Nalgun tungah kinga hi. A hiang Nalgun i cih zong bang, dena Pasian in van pan guah zusak zelzel kei leh Nalgun i cih zong pen a kang thei thu khat hi lel hi. A hiang Pasian i piak thupha Nalgun tungah Egypt-te kinga in ah, guah a zuk loh hangin tua Nalgun tuite pai tawh tuai kik tawi in ah anteh mehgahte buakin ne thei, zang thei. Tua ciangin Egypt-te Nalgun bia ci mai ni a tomin, amau nuntakna, amau i civilization khankhiatna pen gun gei, mualdawn khawng pan civilization khang khe ngei lo in ah, gun gei tui gei mah panin ah gam khantohna hong kipan. Tua ciangin Egypt-te pen Nalgun tungah kinga. A hiangin Pasian i teeltuam Israel-te leuleu pen bang gam hong pia hiam cih leh mual le guam khawm lak teng hong pia. Tua a tui nek ding uh bang pan hong pai? Pasian in van pan zusak, guah zusak ding hi. Tua leh tuni tengah etkak dingah Egypt-te pen Nile tungah kinga in, Israel-te pen Pasian tungah kinga hi, cih pen kimu thei. Bang hang? Van panin dailekin Israel leitangah guah a zuksak kei leh guah ngah lo. Pasian in dailekin a ukcip, dailekin a thupha pia. Egypt leuleute pen a Nile gun tungah kinga. Ahi ciangin Pasian bawlna tungah kinga. Israel leuleute pen Pasian bawlna tungah kinga loin a piangsak, a bawlpa tungah kinga ahihna kimu thei. Egypt-te pen indirect suak ding a, Israel-te pen direct suak ding hi. A neu 13na ei lai-in i sim tak ciangin man lo cihna bel hi tuan ken, a khiatna themkhat peng deuh tawh kibang. A Mang lai NKJV tawite nen leu cin, bang na ci hiam cih leh, a lian 11, a neu 13 a kipatna, ip tawh na pan lian ahi ve. A zenzen in, "If you diligently obey my commandment," ka thupiakte na zuih uh leh, tua tawh kalh phot. Tate a neu 14na bang ci, "Then," tua khit ciangin, "Then I will give you the rain for your land in its season." A masa 13na, "If," ka thupiakte nong zuih uh leh, "then," tua khit tak ciangin guah khuahun tawh kizui-in tua na leitang tungah guah kong zawhsak ding hi, ci-in a gen ngiat hi. Lai Siangtho sungah early rain cih pen nam tampi the first rain zong na ci, the former rain zong i ci. Early rain a hiah a khatna tua khi in a kilamdang pen guah masa le guah nunung. Tua bel, tua gel bek a kilamdang hi in a. A hiang tua gel nangawn zong Pasian i sehkholh, Pasian i mite a dingah a gelkholh thu khat bek mah hi. A tomin en suk lai leng bang kimu hiam cih leh, den a i gen, mang na an, lenggah, tui, sathau na kaihkhop theih nadingun guah masa guah nunung kong zawhsak ding hi, ci gen ei leh. En suk leng, mangbuh i cih pen i an nekpi, i an taktak ahi ve. Sathau le lenggah tui bek tawh na gilo vah ngam na, vah lo ding hi. Tua ciang mangbuh i cih pen i an taktak. Tua khit a lenggah i cih pen lenggah tui. Tua khit a oil, sathau i cih pen olive pan hong piang. Tua teng khempeuh pen guah masa le guah nunung ah kituam a. Tua ciang guah masa hun ah lenggah le sathau kila masa a, guah nunung tak ciang mangbuh an taktak ki-at hi. Hih tengah a neu 16, 17 sim leng kimu thei ei. A neu 16, 17. Na lungsim uh hong kikhemin, note kihei-in, pasian dangte na semin, tuate na biakkhak loh nadingun kingaihsun un. Tua hi kei leh no tungah Pasian hong hei-in, guah zu loin, leitang in bangmah piangsak loin, Topa in no hong piak leitang hoih ah manlangin na siatpak theih nadingun, amah in vantungte khakcip kha ding hi. Pasian in a vantung kongkhak hong khak mawk leh ei a ding thupha bang om lo. Tua bang mawk khak sam lo in amah nung le san in ah pasian dang, amah sangin thupisak zawk nasep ahi zongin, zi pai ding neng ahi zongin, i neih khak tak ciang Pasian a vantung kongkhak na khakcip hi. Tua leh a tomin thu thum en suk kik ni. Lenggah tui, sathau, moh. Lenggah tui in bang limcing hiam? Nempi. Lenggah tui in bang limcing? Topa Jesu sisan. Tua pen bang hunin ki-at? Guah masa zuk hunin ki-at. Tua leh lenggah tui man khin, sathau. Sathau bang limcing? Mawngpi. Sathau bang limcing? Kha Siangtho limcing ahi ve. Jesu sisan le Kha Siangtho cih pen guah masa hun a ki-at khin. A ki-at khin, a kingah khin, ei tengin zong guah masa ngah khin. Jesu sisan sanga Khristian suak khin gemgam mate. Lai Siangtho bup khat vei zong i sim khit loh sa mangin ah. Guah masa ngah khin kici thei ve. Jesu sisan, Jesu pumpa sang khin. Kha Siangtho zong sang. Ahi hangin ah a thumna moh, mangbuh ci ni, moh. Tua in bang limcing leuleu? The body of Christ. Jesu pumpi limcing. En ama pumpi nek sawm loin a sisan le a Kha Siangtho bek deih mawk leng bang piang thei ding mute? Moh i cih bek khomun i neknek moh, Jesu taksa, a taksa kek loin sisan luang thei lo. Hi lo hia, taksa kek lo a sisan a luang level a hoih lo zaw lam cinin. Jesu pen a taksa kisan nim tak ciang a taksa hong kekin tua ciang sisan luang thei. Lenggah tui pen Jesu sisan limcing hi a, sathau pen Kha Siangtho limcing hi a, moh i cih pen Jesu i pumpi taksa an taktak pi picinna, maturity, picinna limcing hi. I leitung lunggulhnate pen nial in ah a tawp dong kip lel lehang gupna ngah ding. Mangmuhna lian 2 a neu 10. Mangmuhna lian 2 a neu 10 sim pak ni. Na thuak ding uh haksatnate kihta kei un. Dawimangpa in note pawlkhat thong sungah hong khia-in hong zet ding hi. Gimna na thuak hun ding uh ni 10 sung bek hi ding a, na sih dongun kei tungah hong citak un. Na sih dongun kei tungah hong citak un. Tua hileh nuntakna lukhu ka hong pia ding hi. Cihtakna, picinna, maturity i cih pen Jesu pumpi an taktak hi. Tua ciang picinna i neih masiah guah nunung hong pai lo ding. Tua leh kidong suk kik leng, hih tengah guah kong pia ding a, na leitang tawh a hun zui-in guah kong zusak ding hi. Pasian in ah thu um lo mite tungah a guah hong zusak lo hi. Jeremiah a lian 3, a neu 3. Hong kik lai ni. Jeremiah lian 3, a neu 3. Tua hang mahin guahtui kikangsak a, guah nunung hong zu lo hi. Ahi zongin numei paktatte bang hi napi-in na zum thei kei lailai hi. Tua pen i vekpi a Topa in ah hong cihna hi. Numei paktatte bangin na zum thei kei lailai. Guah nunung ngah lo. Bang hang ngah lo? A neu 1 le 2 a simsuk leng, pasal dang, mete, midang zuatsan. Hiah, midang tawh lumkhawm cih tak ciangin ah, kha lamah i et tak ciangin ah, i biak Pasian, a nungta Pasian bia loin, Pasian sangah thupi zawksak khat i neihna pen midang tawh mawhna hi ta hi. Tua ciangin guah nunung zuk theih lohna pen Pasian i up taktak, i kip let zawh loh man hi. Guah nunung lo tawh mangbuh kiat lo hi. An taktak kiat lo hi. Thukhenna pen hong pai taktak ding hi. Ahi hangin ah guah masa khit, guah nunung khit, kum bei ma le biakinn kisiansuah ma hi ding hi. Guah masa khit, guah nunung khit, kum bei ma le biakinn kisiansuah ma in ah thukhenna hong pai ding a. Mete, Pasian in guah pen ei a dingin hong sik, hong pia in ah, ahi hang en tua guah zuk theih nadingin sem thei lo. Ei sepna hangah guah nunung zu zong hi lo. Ahi hang, but, mete, ahi hang, tua guah nunung zuk theih nadingah cooperate ci ni, kihel theite tapuan ci ni. Ei hihna hangah guah nunung zu hi lo. Ahi hang, tua zuk nadingah ei kihel thei. I kik leuleu. A telhatna. Khat veivei, ei guah nunung khawng pen ei deihtaka hanciam thu tawh hong piang ziau hi tuan lo in ah, Pasian i piak letsong ahihna hong theisak nuam hi zaw hi ve. Pasian, no hanciamna hang hi kei vua, hih guah nunung kong piak pen. Ahi hang letsong ahihna hong telsak in. Ahi hang ei hanciam hi lo ei leh ngen se lo ding maw cih hi lo zeuzeu leuleu in ah, tua guah nunung a zuk theih nadingah kihelna, i kihel ding, cooperate ding pen Pasian in hong deih hi, cih pen a thakin ah hong phawksak kik nuam ing. Tua leh guah nunung pen guah masa lo tawh kingah lo hi. Jesu sisan sang lo, Kha Siangtho sang loin ama taksa pumpi bek sang cih bang om thei lo. Tua ciang guah masa lo tawh guah nunung kisang thei lo hi. Tu-in kidong leng, tua leh Jesu sisan bek tawh gupna kingah maw? Kingah lo. Kha Siangtho bek tawh gupna kingah maw? Kingah lo. Jesu pumpi bek tawh gupna kingah maw? Kingah lo. Hih teng thum kigawm tak ciangin ah gupna kingah pan ahihna pen i phawk ding deih a. Tua ciangin ah guah masa i cih pen Jesu sisan, lenggah tui limcing le Kha Siangtho ahi sathau. Guah nunung i cih pen mangbuh vui, Jesu pumpi, picinna, cihtakna. Tuin i pawlpi in a doctrine khat hong behlap in a growing in Christ. Doctrine 27 i neih lakah khat kibehlap in growing in Christ. Tua pen Jesu tawh kibat semsemna, picinna. Tua pen guah nunung a ding ahi. Picinna nei lo khat, hong piangthak maimai khat tungah guah nunung kibuak pah lo. Ahi hang Pasian in kum 1 a phak khit ciang cih bang tatmat tuan lo in a picing mi khat tungah guah nunung hong buak hi. Pumpi taksa deihna nial in a, picinna hi kha lamah manawt to in a, Kha Siangtho makaihna tawh a tawp dong tut ding pen Pasian hong deih le a thupi mahmah thu khat hi. A khupna ah bangci hiam cih leh, thumanna lo tawh guah nunung kingah lo hi. No obedient, no latter rain. Thumanna hong kal ahi ve, Pasian in. Jesu pumpi lo tawh, Jesu sisan lo tawh, Kha Siangtho lo tawh, gupkhiatna, picingna kingah zo lo. Hih teng thum kigawm tak ciang picing suak pan hi a. Lenggah tui le sathau bek tawh na kisem thei lo in a, an mang om tak ciang sathau in kang thei a, lenggah tui tawh meh thei a. A sathau le lenggah tui koici lim thei ding, koici meh thei mawk ding hiam? A mangbuh Jesu taksa picinna kisam in tua teng thum ngawm tak ciang a, a picing mi khat peuhpeuh tungah pen Pasian in a Kha Siangtho hong buak ding hi. Picinna i cih pen, no tua pawl, conference pawl, mission pawl cih lamsang hi loin, mawhna kimaisak lo, ka hih lohnate a thuak zo lo pawl hi ing cih khawng pen picin lohna i ciang, a picing mite tung bekah Kha Siangtho in a na hong sem a, guah nunung hong buaksuk ding hi. Pasian in a, a kicingin itna, theihna eite tungah hong pia khia in a, tua pen thumanna tawh ama tungah i sep kik ding a man hong kal hi. He will not send the rain. A guah pen hong sawl het lo hi, a thumang lote tung. Unless we are obedient. A thumang lote tungah guah nunung zusak lo hi. Israel mi ahi Pasian thu um Zomi SDA te khempeuh zata unla, ama kiangah hong zuan unla, ama sungah nungta un ci-in ah Pasian vaikhak hi. Tu-in ah bang hong vaikhak hiam cih leh, lenggah tui Jesu sisan, olive sathau Kha Siangtho, guah masa i san khit tak ciangin ah, guah nunung ahi mangbuh an taktak Jesu pumpi sangin ah an taktak ahi lo, Satan tawh a kihel khate ne kha zel lo in ah, mate, tua banga Satan tawh kihel an taktak mel ahi lo i nek khak zel tak ciangin ah ei kiangah guah nunung hong tung thei lo hi. Tua ciangin ah guah nunung tun theih nading pen an taktak, Pasian sangin thupi sak zawk nei lo ding. Picinna, tua pen a nei thei kimciat ding le guah masa ngah khit tak ciangin guah nunung a ngah a, picinna tawh Khristian nuntakna kalsuan to thei a, deihtakin i tai tak ciang nangawnin mite in hong sim theih ding, Paul uh lai-a sung mate. Deihtakin i tai tak ciangin mite in hong sim theih ding. Tua ding i nuntak ding thupi. Tuni ka thulu taktak ding pen leitung bup ah i makaite in koihsak ah bang na at uh hiam cih leh, Tell the World Internet Outreach. Leitung a gen un. Tunin ei tengin i gen zuahzuah kei zongin ah, guah masa ngah in, guah nunung ngah in, picing a nei peuh le i vak suk, i vak tohna mite in hong en, hong sim thei ding ziau ahi. Kam tawh gen gai ding ci nai lo in ah, i nuntakna tawh, aw, hia pa tua ci, deihtakah i tai hangin mite sim theih, pawlpi mimal kimciat le guah nunung a dawl kimciat thei dingin Topa'n picinna thupha hong buaksuk ta hen. Amen.